Minu nimi on Ahven. Suur rõõm on siin olla teie ees, loomulikult au ka. Ja ma panen teid mitte ainult tegema, vaid ma füüsiliselt liigutan teid. Ehk et lähme õue. Ja võtame endale nii palju, kui me vähegi saame, võtame endale trummid, võtame kõik võimaliku, mida saab ragistada ja lähme mängime nii autentses keskkonnas trumme kui vähegi võimalik. Et pilti, sellepärast, et nii püstiste tundlatega inimesi vist naljalt kuskilt mõjalt ei leia. Väga, väga lahe. Et, ja just huvitav on see, et kõik räägivad, et Eesti rahvas on laulurahvas. Aga mulle tundub, et see rütm on lihtsalt nii lootusetult meie sees, et kui keegi ütleb, et tema ei ole muusikalist rütmi, siis ta lihtsalt ei ole proovinud. Tõesti väga hästi. Nii, aga jätkame, vaadake.
Ta ei tohi jääda liiga palju aeglemaks, ta ei tohi minna liiga...